Shona. Oops. Shona, I know. Mi tin boso a abandoná riba mi YouTube. En ya, mi no tin excuse. Ya, mi no, excuse. Mi no sa ki mi tin, di, mi tin mi razon dikon zeg maar mi no ta bezig ta post YouTube videos mas. Um, ta gewoon, ya, bida cambia, shona, awor ki mi tin. Eigenlijk mi no tin ex, eigenlijk ta excuse ku ta deal. Pero mi antes bisa ya mi vida cambia, mi tin responsabilidad awor, mi tin ku bai, mi tin trabou, mi tin skol, ki tipo di kosnan. Mi vida no ta ni interesante mas. No tin nada pa mi vlog about. Tin hende videonan di sinta papia ku nan a kende ku bosan. Si mi por hasi, pero mi no ta hasi kos di tur siman. Manera awor ke tin e kueshon di tumba. Ey, como cuminsa e video down asina? Pero awor kisa usa di e cuestion di tumba, anto bo sa mi por graba un video asina, dus once in a while mi por bira pop up un video asina ey a bira mi bida awor ke vooral cu ta den winter, zomer sowieso bo sa ta un tiki mas leuk, ora si mi por vlogs en zo, of ora mi bai afo, mi sa cu mi a bai Kòrsou december y mi no a vlog nada pasobra e trip ey. Mi bisa boso, nada no a gana mi nan tin ku kana, dus ora nada no ta gana mi nan mi no ta graba tampoko. Nice? Ma anyhow, shona, awe ta 2026, awe nos ta den 2026. Um, anto, do, Tumba edishon 2026 a kaba di sosodé, e hendenan a demostra kiko nan tin aden. Nos a mesa The Met Gala di Kòrsou a kaba di pasa. Anto, Kens, atrobe, tin gana di duna su opinion riba e outfitsnan. Opinion no, ta keda bisa ku ami tin di bisa ku bo renchi no a klòp ku bo bo outfit. Ño, otro hende ta bisa el a klòp full. Opinion, ta abo mester sinti bo bon den bo paña. No sinti bo malu pasobra ami a bisa mi opinion, mi ta purba di bisa mi kosnan na un manera ku no por ofende bo, souiso ami ta keda Kendrick na final di dia, mi ta bisa mi konan, mi ta ta bon, anto si, nos keda nos kuminsá wak e outfitsnan, pero e bia anyway, nos ta bezig, nos ta papia. Sí, kuminsando ku Beyonce, nos ta di Beyonce aña pasá kaba, na mi bai na e file di 2026 pa nos bai wak kila bisti aña pasá. Aña pasá mi ta kòrda e ta tin e dos outfitsnan aki, mi ta kòrda mi a gusta e top aki, mi ta kòrda aña pasá mi a gusta su outfit, dus aña pasá mi a gusta su outfitsnan. Pero e aña aki sí, ora mi wak e pañanan mi no sa si mi ta living. Mane e sapatu ei mi no E sapatu ei ta ègt mane bo sa un sapatu di kunuku sa ègt mane mi ta yama nan. Dus e tipo di sapatu ei anto el a bis'é ku mane un top di e sapatu nei bo ta bisa ku paña luscious un paña di beach un paña di kiko pero el a bis'é ku un. Mi no sta atersona boso no ta sinta tende e awanan ki ta zona pasobra tin verwarming sende boso ta tende kuando den achter achtergrond pero mi no sa mi no ta nechi anto e shimis aki shona wara nos wak den su Instagram shona aki si nos ta bai den Instagram di hende ku koba pa nos wak e details nan no. Wak e ta un shimis. Un shimis denim. Anto mi no ta haña tumba. Mi no sa mi tumba e cosa ki ta lèlè un koko. Ke e siman nan tin e siman aki nan tin toka one na Waaigat. Un je dut. Pero wanneer no tumba you know. Dus ja, pa ami Beanty no a echt give 2026 loke mi ta loke ami ke pa enanan give. Ja, espero ami tin bo opinion. Anto si. Next nos tin Miss Jades. Bangwa 2026, 2026, 2025 nos ta tin esuna aki. Ata! Bera bera. E ta tin nomber pa tur e peliculanan, pelucanan cu el a haci aki. Masha leuk. Aunke si no ta tin e gedoe di peluca ey. Day one. Day one ora mi a wak e outfit aki, ey shora mi ta gewoon tembla di friu kier e verwarming ey ta. Apesar ku mi a gusta e paña, pero mi mi no mi no sa tin un kos di e boots, e fèt ku mi ta a bisti e mesun e mesun boots di bai Beyonce. Anyway, mi no sa si mi a gusta e e ku pretu nan ta di mi, no ta di su outfit. Na mi geme. Mi no sa si mi a gusta e boots huntu ku mane e top, pero op zich e paña ke e keda nechi si, pero mane mi bisa pensa ora ki boots lo bo bisti, mi no mi no sa, pero e paña ke e keda nechi si, e paña mi a gusta. Lo mi bisa ku un tas un tiki mas chikitu, mane ègt e tasnan nèt un piki lipstick aden nan, den nan. E di ke si mi a gusta kompleto behalve e e paña ke ta ègt un e ta maron asina aki. Dus lo bo ègt mester bis'é ku am oro. El a bisti e kadena grandi oro ei. Úniko kos ku ta strès mi e nan mi e nan sa, mi no gusta hende ku ta kombiná oro ku plata. Pa ami e color contrast ta hopi grandi. Anto foral si bo tin un kadena asina grandi ku do un renchi orea asina grandi, bo ta mira plata bo ta mira oro. Mi no gusta e kos. Ma for de rest kara ta bon di schuur. Anto e outfit ei a geven like e tumba tambe anto ta gewoon nechi. Derde, oro. Mi guste. Y ya nada mas e bisa es outfit aki. Outfit day 4 si, ma yo tiki error. Day 4 si ma yo tiki error pasobra mi ta mane mi no a gewoon dikon e tin e top ABC. Ku e karson e e no ta giving day kuater e no ta eigenlijk e no ta giving tumba pa ami mi no sa si ta un clothing brand e ta bai saka ku e tin paña ku tin Miss Jadie skibi riba dje of merch pero mi gusta e e boots nan si pero mi no a comprende e mi no a kòp mi no a kòp e day kuater. Oké, mi no oké. Dus ja. Anyway, si tabata Miss Shades. Ons bai voor Shine. Rishine nou. Shine voor de dia, oh, voor e prome dia. Kom maar wak. Rishine is altijd wanneer. Met Shine give cowboy vibes. Boots pretu, tas pretu, cowboy hat pretu, un paña shimis ku su kabelnan ku su highlightnan den dje, can never go wrong, anto ku su e of a gewoon give cohesive, ya ta echt outfit ta gewoon un, mi sa kiko kita si ta un un paña ku kita, no segun mi ta un top ku un saya, e paña aki a gewoon keda bon, el a gewoon keda netjes, day two. Berde, ya, e koki ta gewoon, e koki ta kina na e koki ta un romper, jumpsuit. No sa kema kona aki, pero tambe a keda bon. Anto shona mi ke pa boso anto wak, wak, wak tur kuater pik. Ki bo ta haña el a kambia tur dia. Anto ku mi gusta mira hende asi. El a laga kambia e kabei tur dia. Tur dia prome e dia ta highlight, siguiente dia ta gewoon krul, side, bust down. Di tres dia ka bai maron, middle, middle bai patras, kiko e ta back, back ponytail e konai. Anto e dia ki ami sa ka bai hala patras, anto segun mi ta ka bai, como ta bisa? Ka bai lisu. Dus shona el a cambia e kabei elke dag. Anto di derde out di derde dag outfit tambe ta gewoon un como e kone aki un rumps mi ta echt niet sigur no ta e kone ta rumper ata jumpsuit ami no sa kende kone aki tambe ya el a keda gewoon keda nechi den dje nada manera particular anto vierde dag netjes e kolo heli a keda hopi bunita riba dje e hilchi ei a klop hopi nice ku e outfit makeup tambe a keda bon. Dus gewoon Rishana tambe a gewoon give. Rishana a gewoon give en a hasi bon trabou. Di kuantu nos ta aki? Di sinku, kuater. Nos tin Heidi. Um, e tambe mi a sigui voorbij komen. E mes no a post. E, dus falta outfits, maar nos ta mira ta net dos tin. Esun aki ta day one, dus esun aki ta day kuater. Ora mi a mira outfit di day one. Mi no ta ta mi shana mi no sa o mi wak of mi no mane op zich ik a Mi no sta dja ora keda ba mi tin mi tin Dios lo manda outfit di djaluna awe ta djadumingu tur e dianan ku mi ta sina wak e outfit mi ta manda mi no sa dus mi no sa kiko mi bisa mi no sa kiko dje kon mi no ta mi sowieso mi no gusta e kon ku tin ku ta kananan mi mi no gusta e top tambe ku a bai ku e jeans e eskoho di top ami no sa kon mi no a live. Creatividad mi ta gusta cu tipo hende ta haci sa na ken ka creativo den creatividad den e cos asina mes cosnan segun mi cu mi atrae of un hende atrae pero mi no ta e no ta bezig e no ta give loke e mester give anto despues di cuater tambe mi no a pone e cor riba cabes ei e cason ei ta hopi nechi. Dikon ta tapa e kabei e oranje ku e rosa keda nechi pero mi no sa homi no esaki a keda gewoon ok e kor riba kabei souso a dañi mi no gusta su make up tampoko mi no sa creativo top no dus e intencion di ta creativo mi a gusta no ku loke el a crea mi no a gusta si no. Ese mi tin di bisa dje outfit nan aki mi no no mi no gusta mi no gusta papia malu di mi hendenan tampoko pero mi no mester esta mi no mester hasi ku mi no ta hasi ku bias mi ta kon duna mi opinion manera mi sta. Ai, ui. Wara sham. Shanam, awor ku nos tin Jason Vick. J, J, Jason Schultz. Nos ta kama la kama fan. Anyway. Shanam, day one. Oh, maar outfit aki. Look na e outfit. Look na e outfit. E modelahe ke el a hasi den e video. E kos si bo mete koko ta stress mi mas. Dikon e ta wak asina? Mi ta stress. Sham, mi no a gusta. Shaba, sa kiko sa ki tambe a purba di ta creativo, pero mi ta gewoon haña e no e no ta give. Mane esaki a keda ok, mane e bachi a keda ok, pero mi ta haña mane e ta hopi bashi. Dus mane no tin mane bo ke bo ta plen, plenchi no, yu stenchi. Pero e ta mane plain. Anto e kona banda ei tambe mi ta haña hopi hideous. Como mane, como bira plak un ko, anto te pone un slang riba e paña. Awor ku tin slang, awor ku nan a bota, mi sa ki konekta, gewoon e kona ei. Atrobe un atrobe un bachi tres dia trae otro bachi ah no cuater ta den e laatste dia tambe ta cuater des tur dia era bisti bachi ato bachi blo bashi awor ke ta ku pluma e model e ta extra cambia anto prome shona mi no sa mi no sa si e tabata serio of zo dus manera ta e koke ta pa comedia of Ki ta siña ta liberá pasobra nunka mi ta volg e. Gewoon pero ta hira na mi sa mira su kop voorbij komen pero mi no sa si ta sigue ku kita ta serio e ta of kon. Paso ik snap het niet. Ta p'esei mi a buta manera un app mami bia wak ku di aña pasá. Paso aña pasá tambe mi ta kòrda nos a papia di Chase. Bèrdat aña pasá el a ta kòrda el a bisti e lus nei. Oca atrobe cu bachi aña ke a bisti bachi atrobe pero el aña ke na buta ata pero si kier bisti segun mi aña e no a bisti e cason a afstènlei mi no ma anyhow despues mi a buta un ehempel aki na kita mi a mira riba social media. Aña si bo ta mira manera un hòmber ke mi ke mende ku basan ku bashin. E koke ta un koko keda nechi, e paña ta gewoon klòp di ariba te kabou. E ta keda buta konan den banda, ok buta un kos den banda pero hasié dramatis si, pero manera pasobra bo ke hasi, bo ke hasi kreativo, pero bo konan ta keda e konan a keda hopi miskiña, hopi cheap. Dos tres stenchi, ke bo ta stenchi plat, e stenchinan ku ta ku keda nechi ami no ami no ami no sa mi ta haña kosnan ki mi no sa ami no lo ami souiso no lo bisti un tipo nan stenchi pero si mi si mi lo a bo tin ku manera bo sa go all out si bo ta out bo si bo sa bo a su bo a pasa out kaba bai all out. Ami no sa ami ta pensa ami no por wak mi no gusta niun dje e di spaña uy ay spaña nan ato no no se yo creo que ta grabando ainda yo si awor aki nos tin Taixa Taixa su first day outfit mi no ta masha di acuerdo cune. Paso mi no ta haña cosa ki ta tumb. Ama ose e paña kon keda keda e nechi, e paña ta un paña nechi, pero no pa tumba, den mi opinion. E top ei si, gewoon e karson ei un iets anders pa tumba. Anto e ta hasi tambe a klòp, mi a gusta e hairstyles, kara ta momi skur, nechi. E tambe bo wak tur tres dia. Kabei switch up love switch up e kabeinan you know kada bin ku men kos su dia e di dos outfits tambe mi a gusta mi a gusta e accessorize na e paña mi no sa si ta e mester plaka kon ei of kiko pero mi ta kere tambe e heel shi no sa den pero mi ta supone ta manera un clear heel e tas a klop e accessory na man ku e paña mi ta kere ta keda bon. Anto di kere keda nechi, anto mi a gusta su cabei wavy. Anto e anto e tambe shona e e pero el a keda shona aki na e pase tiona. Mi a gusta e cabei e como ta bisa e middle part bust down. A keda hopi nechi, mi a gusta e e paña ta un paña simpel pero el a gewoon keda nechi man e kara a gewoon hasi un kos. Dus di ti ta ik sta tambe am esei ta mi comentarionan mi no tin nada erg mane negatief so so e prome solamente e prome aña a praña mi no lo a am bisti e short ei anto e paña ta gewoon un bon e ta un un bon Como ta bisa un bon por un un bon coleccion no un bon coleccion un bon anyway un bon e kaki mi a un mucha homber eindelijk dus tin Jair caramel papi first day el a hasi esaki Jair tambe cambia Jair tambe a cambia e color di cabey tur shona switch up e cabey nan ami no sa ami ta como ami no sa si ta e cos ei ta color shampoo of E ta letterlijk cambia e color di cabey tur dia paso e cosa sowieso e cosa ta hopi bon ke e por segun mi cas cu ta cu mester color shampoo e cabeynan ta cu e color tur dia tambe e unico mi no con anyway ban cuminsa cu day one blauw. Shma mi sa mi sinta wak e pek nan ki mi ta sinta pensa mane esaki so no bu e kadena oro anto riba e Esaki ami a gusta. Esaki ta un algu un tiki mas rustig pa mi. E kabei tambe a match. Nechi, mi a pone e soro na e kadenanan nechi na man. Mi a gewoon gusta su cami e no camisa e paña aki. So segun ami mi no ta gusta mane e como ta bisa mi no sa mi ta bisa mi ta mane Jair dor cu mi a wa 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 aña pasa ok bani dje mi no sa mi ta sinti mane e koke tabata bon aña pasa el a bini bon Manera un manera ku ami ta ta ami ta haña ok ku mi ta agree e uniko ku mi no gusta ta e day tri aki e sobranan mi ta esaki mi ta haña hopi nechi ups esaki. Hopi bunita e outfit ei a keda. E ta gewoon, ta letterlijk un karson ku un shirt, pero mi no sa kon a keda e bon. Pero mane e e ex e mi no sa mi no gusta e extravagancia ki mi no mi no gusta e mane e druk. Mi mi ta prefera esaki so esaki so mi ta haña mane ok pero esei ta mi personal opinion kon mi ke mira e zeg maar. Anto mi ta kere gewoon of day one ku day 4 a keda bon si. Mi e kabei si mi no a kumuni e e link. Di un kabei ta roos tanto abou ta lila ku oro. Esun aki tambe mi no sa kin mi tin ku pensa dje outfit aki. Mi no sa. Sha ke si mi sa masha ki mi tin ku bisa pasobra mi mi no mi no gusta e mi no gusta e extravaganza ami. Sha no mira e portada aki voorbij komen. Sha no. Esaki sowieso a sali correndo ne. El a caba sali aeropuerto caba biba cu Randon, cu el a sali cu e laken carai riba su cara cabeza el a lag'e. Anto cu su handbag pa cu di caminda den cu su tandpasta pa bay skeru junto prome cu e sali for e avion. Pasobra mi no a como ni e cos aki pa tumba. Dicon e tin e laken ei riba su cabe? Anto mi no a como ni e tas. Shana mi no a cop. E outfit aki so mi confused. Pasobra mi no a kuma ne, mi no a kuma ne masha no un big big vraagteken. Ah ja, maar e vraagteken tabata ta echt e ta ken señora ta ta ta. Esaki ta e vraagteken di aña pasa. E aki mi no a kuma ne ki ta pasando. Anyway, ah, nos tin un otro ene Insta, laat me bai check. Sigur mi, abo mi bisa Insta sa is good ene tin mane hopi video ku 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 ata aki. Day one, Novus. So mi gusta e kabei nei. Middle part bust down. Tabata gewoon un top simpel. Ik heb gewoon un top simpel ku un jeans. Simpel gewoon. E jeans ei, mi no por mira e full, pero mi ta kere e jeans ta gewoon un jeans normal bij abou. Day two ta e, nos ta mira yen hende aki, nos ta mira yen hende bisti mane e e e skirtnan aki. Dus niks nieuws. E tas ta klop ku e e e kason. E hilchi nei. Único ku ata shana boso anda mirando e kontrast. Shana armband oro ando bani dje e plata. Bo ta mira e kontrast? Ami no por mira ku bosei. Anto mi no gusta su makeup tampoko. No sa, mi no gusta e outfit aki. Outfit aki ta keda gewoon simpel. Ku aki ta un jumpsuit mi ta kere toch? Si no bo ta heme kon aki shona. Ya, gewoon simpel anto ku un hieltje i bounan. Mi outfit aki, aha. E laatste, si ku mester kita lo ta lo ta laatste dia e ora ei. Esaki si mi gusta, mi gusta e top. Un satin. Saya. Creo que también. No, claro, va dimas. Como a gusta e cabello y también wavy. To the next No me no Pero sí, esey ta mi cos, mi comentar riba Novus. Entonces sí. Ey, wara an. So antes mi kere go say estoy record. Next nos tin e e bano an falnari segun mi. Sowieso mi ta spreken uit fout. Na mi wa. Esaki tambe nos tin ku bai wak eigenlijk. No, nos tin ku eigenlijk wak den Facebook, pero kende bai wak den Facebook no man. Falnari. Falnari, osaki ta de lastu. Mute e kantika an ya. Juist. Nechi. E kolo oro e kolo oro. E oro a keda riba a keda e nechi. Oké, toen un shimis nechi. Shana, e kos aki ta gewoon all eyes on you. Ku aki tabata gewoon un leuk idea. Bosan sa, Shana, mi si boso sa. Even denken, ken ken mas fácil e kos aki? An, latino. Dus, boso sa ku mi gusta un match. Mi gusta un match ku hende. Kon bo sa bisa, ok, nos ta bisti e tema aki. Ami ta mira otro aña nan por, nan ta keda, nan ta bloke ta yama tum, shona e lus ta ègt bai. Sòru pa e lus ta bira ménos, pero ya. Met Gala tur aña nan ta buta un tema. Nan tambe ta yama tuma un tema. Nan tambe ta yama tuma Met Gala. Ami ta yama por lala duna tuma tur dia, un kuater dia, tur dia buta un tema. E kos ta hasié zoveel, zoveel leuker. Pasobra bo sa bo por judge tur hende a base di an, ok, awe tema tabata kabritu, awe a bisti esei, awe a bisti esei, tur tin ki wak leuk pa judge. Pero ya, por ta mi ta pensa diki ver. Pero e kos ki ta, mi no ver ku ta leuk idea. Bo den un tema pa tur dia. Ma anyway, e grupito aki, tur dia pasobra nan ta mira nan ta tin un color. Un color prome dia tabata pretu, di dos berde, di tres ros, anto laatste dia oro. Mi nan ta mira far farnari su paña. Eigenlijk mi ta riba Ferrari a bisa kasi e mesun kos aki dia di oro e men mane paña aki pero op e paña aki ta nechi si e paña ta gewoon tumba mi no gusta e heel riba esaki mi no gusta mi no gusta e lipstick rosa pero ami no ta gusta lipstick rosa atrobe es no esaki no ta hasi mi kos si no. Pero ya, e Ferrari keda bon si e dianan. Bo nan sko e ku su grupito nan a keda nechi, nechi smile. Anto ya, mi gusta tur su paña, su paña nan a keda nechi. E ta mustra manera un leuk perso. Ata e lastu tin esaki day one, e dia di black. Mi gusta e paña aki, mi a gusta su accessory aki nanan. Pasobra ya nan a keda bashí, bo por a buta e kos ku a keda ègt nechi. Anto e lipstick kara na keda nechi e hairstyle tambe keda bunita ku su bira toshe Fernali a hasi su kos Fernali a give Oops Next nos tin Swen Basanta ora Swen di aña pasa ta mi ta ta gusta Swen su outfitsnan di aña pasa de souiso mi ta ta keda wak e ta bisti anki esaki tabata aña pasa 2025. 2026 el a bisti e sanaki. Enki aña pasá el a bisti kabei krul. Enki el a bisti e prome dia, dos dianan aki. No, mi no enkel mi no sa ki dia tur e dianan aki su outfitsnan ta. Mi no a hou e bei. Mi tabata buska su Facebook tambe, mi no ta hende kaminda. Pero si, e prome dia nos tin esun aki. Un setje. E outfit aki mi a gusta. Apart, sa bonet, su blazer. Gewoon e make-up a keda nechi. Haar outfit ta give. Si mane enki hopi hende ta give. Of ya, esnan ku makis anto. Anto laatste dia ku esnan aki. Esnan aki tambe a give. Mi pasobra mane aña pasa si mi tata mane mas mane. Mi sa mas mane. Niki mi tambe mi ta yena si pero aña pasa mi ta yena mane mas waw. This is the barbs. Tambe nos ta tin aña pasa mi ta corda. No, anyway, pero ban kai tawaki. Mi gusta tur mi ta mane e bo ta mane day bo sa mira day one ku day three e oranje ku e lila ta letterlijk hasi minko solamente dos diferente color. Pero e keda nechi ora semper mi mira e señora aki semper e ta smile e ta mustra asina un persona asina mane. Kontentu i leuk i fun pa ta around. Ey, mi ta sinti manera e lus a bira hopi malu. Pasobra bo a mira mi. Anyway, esun aki e uniko den e kuater pañanan aki e uniko esun ku ami tin eshu kuné ta esun aki. Mi a gusta aña pasá mi ta para mi ta para dede segun mi mama a bisa mi den e video ku mi no gusta ora hende ta bishi short denim. Bon! Intento! Te aki no a gusta, mi no gusta short denim, anto enki el a e bisti atrobe un short un tiki mas largu, anto ami ami no gusta, ami no ta echt un fanatico pa bisti koe pa bai tumba, anto plus ya mi no gusta e e e pida stinch nan riba dje tampoco, anto ku e top ariba ei mi no a komo ne. Anto las dia oro oro tambe ta bunita bunita olor ta keda bunita riba hende color skur. Um, si e tanchi aki tambe mi a mira basta riba social media. Um, camel toe. Not nice, pero mi no sa si mi a gusta e persona ki no mi no sa. Mi sa ku Mi no gusta e peluca aki. Overal mi no gusta e paña. Mi no gusta e cos, mi no gusta pa bo bisti un cos asina aki bai tumba cune. Eigenlijk unda si mi no sa. Eigenlijk niun caminda no tumba gewoon, pero mi no gusta e paña yu. E persona ta mester come mi manda mira e video mira video di dje mira e ta un leuk señora smile dus mi ta sigur e lo a sinti masha bon den e pañanan aki ay mi gusta kibra hende pero mi no mi no gusta e paña yu mi no no ta mi no ta pa ami e ta un vraagteken un pas. Por fin un mucha homber eindelijk back Shanan Gianni Shanan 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 Aña pasá na mi wak Gianni a bisti Aña pasá taba Gianni tabata bisti kosnan Ok Gianni Ata aki Sa Gianni a bisa kita aña pasá Gianni a bisti su kosnan pero a bisti kon tu netjes Shanan e aña aki atrobe Gianni a bin Ki djari bin netjes e paña ki con e color tur cos ta mane ok bo ta preto e di su kes ku tin mane un tiki pret den dje un tiki dash ku su calzon give un tiki ki con un camisa un shirt ku su tasha su kes tambe ta klop give con simpel give e di tres dia mane un set ya kiko bo bai robes ku un set anto dia kuater. Give. E paña ki a hunga mi no gusta gusta con tur e colornan ta manera shan ki paña bo ta bestel paña mi sowieso mi sa cu hopi hende a ta bestel paña sa shan bo ta mira e shirt e ta gusta paña blanco preto bo ta bestel e ta grab cu preto anyway akinan blanco preto tur cos ta blanco preto cu color a match dashi mi a ripara hopi hende ta bisti dashi en ki shan mi ta e fashion a bai echt vooruit den na Corsou. A mira e basta hende ta bisti dashi ku ko. Aunke e kos ei ta hopi manera bieu, ta masha tin tin e ta hasi e kos ei, pero awor bo ta mira na Kòrsou kon si e vaak terugkomen. Paña aki tambe a geef mi sa si koki ta un saya òf un karson, pero kualke dos e paña a keda nechi. Next, dus Journey, souwiso otro aña atrobe, sa mi ta wak atrobe. Next, si e manera aki. E mi ta para e prome bebe ma mire ta ta e pek aki shona mi a wak e kason aki mi ta mane mi mester dje shona ma un kason boso sa ku mi gusta mane un bon kason mane un bon kason apart mane mi no tin masha si no pasobra mi no sa haña masha pero mane un kason apart mi gusta mane un kos asina ki. Mi tin masha asina yu. Pero esaki ta un cuestion apart cu mi tin. Anto e manera aki tambe tin ati un e cuestion aki souiso mi hopi nechi bo por style un cuestion asina aki cu e colornan ey. Dus mi a gusta e cason pero mi no a come e link. E link shona a empezá mi kere persona ripará mi gusta ora e pañanan ta flow ok dus bo ta kuminsá e paña ta un flow di airba mi gusta gosa un paña ku ta flow manera mi ta haña e paña aki ta flow dus manera mi no ta haña manera un blokada mi ta haña tur e kolornan ta manera match in a way òf manera òf esaki. Bo ta mira kon tur e kolónan porque mi sombré ta letterlijk blanku ku shinishi, mi top ta zilver, kason blanku ku shinishi, mi hilchinan zilver. Dus kon e kolónan ta match. Dus mi no ta hema un blokada. Akinan, akinan ta un ehèmpel di un blokada. Bo tin mi konan tur ta maron skur ariba, pero mi boots ta maron kla. E nan ta blokada, mi ta hema error. Den mi mes mi ta mira mi error. You know? Anto akinan mi tin mi error. E bo, ok, bo ta kuminsá ku un t-shirt asina aki. Anto bo ta bai, bo ta mira, bo ta mira e blokada, anto mi no gusta e kos ei. Dus lo mi e mester a kambia e shirt òf kambia e kason. Pero souiso e kason e mester a keda, dus e kason e t-shirt tin ku kambia. Despues nos ta tin e outfit aki tambe, mi a mira nèt awor. Souiso e manera ki ta riba flow eh, e ta bisti hopi nèchi òf tambe ta bisti manera ami no sa yo por ta tene yòn. E mi ta kere ta hote fotografo tambe ku a manera segun mi anyway daña e kolo dje kason aki pasobra mi tin e kason mi tin sigur e kason aki ta un tiki mas nechi ku loke e ta parese riba e potret aki mi ta kere fotografo aki ta saka un pek un tiki dof mi mira esaki a saka pek a sali nechi sa mene dof pero mi gusta e shirt ku e kason akinan ta e blokada ta menos pasobra e shirt tin manera. Roos licht, blauw kla kla kla, pretu. Pero akinan bo tin mane un blauw di mane laman, pero segun mi ta duru ku mane e pek ta dof. Bueno, bo a mi traha excuse, bo a mi traha excuse. Pasobra mi ta gusta e fit, mi ta gewoon gusta e fit. Gewoon mane si e kolo e ariba ku e blauw, e blauwnan ariba, ke e blauwnan ariba ta ta echt, e fit ta keda mas, bo komo nie? Mane awor ke bo sta shona awor ke bo sa ta mira riba scherm un ehempel di un hende ku no a shona e manera aki akinan no tin blokada akinan e color palette di e pañanan mi ta grabando? Yes so bo sa por imagina ke ta pasa he bo ta letterlijk graba telefon ta yena anto bo no ta mi ta notification mi ta por por ta mi no ta tende anyway. Shona aki nan no tin blokada. Shona boso ta mira kon e kason ta match ku ariba kon flow. E paña ta gewoon hmm. E so e kop kop prete ta match ku e blot e ròntjinan pretu den su shirt. E bril ei por ta e bril ta hasta su lensnan ta hasta maron. Mi no sa mi no ta mira e awor aki. E shirt bou di e manera su manera t-shirt ei. Ta klòp ku e kolónan di e sobrá kosashon. E kason aki tambe mi mester di dje! Shon, e paña paña aki e keda e hopi nechi. Gewoon e kòlor, tur kos a gewoon keda e manera, e kòlor a keda bon. Tur kos su asesorionan te man ei gewoon netjes. Duur. Ami ta gusta mira, eh. Ami ta gusta mira un chongo dress bon. Next, nos tin par di wild cards. Mi hendenan aki mi no, e ta bai show, mi ta bezig ku wild cards si. E hendenan aki mi no tin nan mane full collection di paña. A pesar ku esaki mi a gusta e kason, e kason tin mane e detailing nan mane, boso ta mira nan e puntonan anto e t-shirt tambe tine, el a accessorize ku plata, dus mi a gusta e outfit aki tambe. Esun aki tambe mi a gusta, na mi wara wara, ya, esaki tambe mi a gusta, pero ta letter ta letter ku un top ku un jeans, pero ya mi a kon gusta kon el a kede, anto ku su asesorionan oro tur. Cats oro, ke men hilchi oro, su tas oro. Gewoon lekker netjes. Aki nan tambe nos tin. Let me wak. Shona esaki tambe. This is a fit. E kos aki ta un fit. Wara, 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 wara. Oep. E kos aki ta un fit. Shona ento e bou dje, e tin letterlijk e hilchi ku mamun sobasan ku ma bisti London. So bo no ta echt bezig ta mira den e picture. E ku un hilchi siniki e tin bisti huntu ku e kos aki, anto boso ta mira manera e kos aki ta gewoon un fit, e jeans, e short ei ku e boots bai dje ku boso ta mirando, e top anto ku manera e shona e kos aki ta ho el a keda chus, ami gusta tur kos dje outfit aki el a keda echt nechi, esaki tambe chus, e ta konto hende so a bisti e manera e bootsnan zilvernan. Pero shon otro hende ku a keda chus un kamisa ku su corset anto ku el a gewoon keda chus a gewoon keda nechi a hopi hende a keda nechi en aki. Sowieso ta tin e kasonan apart ku no a keda bon. Anto, wara, nos a letterlijk save the best for the last. Nos a save the best for last. Ami tin mustra boso awa ken ta mi favorite person ku a bai tumba ku mi ta haña kon tur kuater dia give ku shan. Ku nos keda pa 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 mi mustra boso gelijk. Bon! Search. Aunke bosan por a mira e nomber caba riba e scherm. Shonan Judaily. Shonan Judaily, firma wak e prome dia aki mi ta mane. Wait a minute. Wait a minute. Mi ta kòrda aña pasá, mi tabata tin komentario riba, no ta kòrda masha ki mi a bisa paresei den e video di aña pasá, pero mi ta kòrda si mi a bisa manera e chi, el a bisa e bisti e chi ta prende kinan, e chi ta prende kinanan. Anto segun mi no a gusta, ta tin koko mi no ta kòrda yu. Ah, anto ku su hairstyle tambe ku tur bia, dus mi ku preshon. Kabei ta kòrtiku, ki otro kos a por hasi kende? Ma anyway, shona ora mi mira e feta aki mi ta mane full black anto e kòrda e tambe ta den e grupito aya dus e dia aki nan ta bisti tur pretu nèchi mi gusta e boots mi gusta mi stima un short no e short kayente nan ku muchanan ta kara bisti e short nan di bai laman nan ku bo sa bo sa e short nan dus e Bo sa no cosa mi e short mane straño nan asina chikitu mane te den asi José mes a bisti un mane e mi no gusta hende ora nan bisti e short nan aki mi ta prefera esaki nan short un short asina aki anyway e feta aki a keda bon e top shortnan tur cos di e cos aki mi a gusta anto cu e make up anto cu e cabey el a keda gewoon nechi anto cu e Sha mi ta gusta e feta eh. Chus. Next dia nan a bisti berde. Hola! Bosa no ta mira di Chudaily? Sha nan wak aki. Sha nan mi a gusta mani e e mi favorite pieces nan di su outfits nan ta e renchi orea aki. E ta e hopi nechi. E renchi orea ta klop ku su hilchi. E corset. Basta e kaki ta flow. E corset por ta pasobra no ta mira pero e corset tin berde ku ko den dje. Pero warda kon mi no ta mira e berde. Anyway shona e kaki ta gewoon flow pero bo ta mira berde. Pero ta no tin ni tin berde den dje pero e corset ku e saya ta gewoon pero ta e blokada. Nan ta flow asina aki anto segun mi e tas. Tambe ta match mi ta mirando e tas bon. Ah, e tas ta gewoon clear. Pero cuestion e dia ki tambe a keva. Shonan de ri. Shonan, segun mi esaki ta mi favorite outfit. Segun mi esaki ta mi favorite outfit. E dia ki ta bisti ros. Shonan wak un nechi daily a keda sorry. Wak e details tan di e pearl. Den riba su cara, su renchi orea pearl. Su kabei tambe keda nechi mix schuur nechi e accessory di e pearl akinan anto por su top e unico co cu mi no a gusta dje outfit aki ta stylee di e ta hasi maron den dje kico tin maron e paño esey so pero e no ta echt e no val op mi asi el a val op e ta val op si pero ko chikito pero shona con style aki ta hopi nechi e dia aki. Mi a gusta e outfit aki hopi tantu, hopi mes, anto e e hilchi atrobe ku ta klòp ku su paña. Over laatste tempunan aki e kason aki ta bini na moda bèk, mi ta ni kòrda su nòmber awor aki. Ma anyway, esaki ta su laatste dia, ma e dia aki nan a bisti Un diri para mi no a mira un groep foto di nan den e nan mi wak Rishan, pero nan a mester bisti hel òf? Pasobra Rishan a bisti oro. E no a bisti oro. Anyway, no sa ki ki kolo e outfit um nan ta suppose di ta e dia aki, pero e dia aki tambe ke mester mira e aña tur e outfits nan a kef ku mi no ni para ketu na e kabei ku a keda men ku tur dia pero no e shkune esta e kabei kòrtiku pero tur e outfits nan ta asina bon ku mi no ta para ketu na e kabei nan e um ya e outfit aki tambe mi no ik heb niks te zeggen gewoon Juice ta bisa Judaily ta mi favorite den tur um e hendenan ku mi a mira um Judaily souiso otro aña atrobe mi ta um look forward na loke e tin di bisa esaki ta mi mi best. Di outfitnan ku ami a mira di e muchanan aki ku e outfit aki mi gusta masha tantu mes. Dus esei ta mi best di mucha hòmber. Maar yes, esei tabata e video shonan. Ami overall mi ta gewoon mi ta satisfecho ku e ora ku mi a mira. Mi a disidi di focus mas bien riba e e bon outfitsnan y no manera loke bo sanka es loke pa mi sinta sinta chercha e hendenan ku a bisti kos straño. E hendenan ku a bisti kos straño ai no. Esei ta nan asuntu yu. Ami ta kere sinta focus riba e hendenan ei. Nan wak e video aki mira kon e ta suppose di wòrdu hasí pa otro añanan mane hasi e ko den un hinka e ko bon den otro. Pasobra esaki mi ta hapra tambe di hasi e mente videonan aki. Mi ta sinta husga e hendenan aki kende dia a bai oh oh wey hopi si kos straño. Pasobra si bo husga papia duna opinion masha fácil mes pero ora e dia yega ku mi mester di kuater bon outfit. Bo asuntu. Pasobra buska outfit no ta nada leuk shonan. Buska outfit no ta echt nada leuk. Anto vooral si manera bo tin un budget. Manera ku mi no ta tin, ku mi ta tin manera sèn wanneer mi ke no. Bo bisti hopi nèchi wanneer bo haña un kaisenan, kaisenan tin hopi plaka. Bo bisti ki ke kumpa ki ki ke. Anto tambe ta bisti bon. No. Echt. Maar anyway, pero awor aki bo sa budget ta te krap, bo tin ku traha ku loke bo tin. Anto por sa un dia mi ta spera manera bijvoorbeeld ami ku Q, Neisha nan aki tur bo letterlijk bai tumba, anto sowieso shona dia mira nos bai tumba, shona sorry tur hende nos ta bari, tur hende. Nice! Pero e dia ei lo yega yo. Sa ki aña si no. Ay, ki dia aña mi ta kaba ku skol sho no. Pero si. Abo ta bisa, oh, mi mi kaba e video aki, mi tin ku bai hasi mi ku e skol no, so ami tin verpleegles no. Jammer genoeg. Um, pero si sho no, mi ta spera bo sa a enjoy e video aki despues di dos, tres luna ku mi no a post. Um, mi tin si ke ta bai riba social media. Bo bai riba mi Instagram tur ora, esei si mi ta post. Dus akaso bo ta follow mi riba mi YouTube so, anto bo ke tende mas di mi ke tipo di kosnan i bo por haña mi riba mi Instagram, link ta den bio. Anto si laga mi sa kiko bosan ta pensa di mi e outfitsnan, kiko bo opinion ta riba algu ku ami a bisa òf bo opinion riba algu ku bo a mira. Anto kiko bo opinion ta? Mi tambe mi ke sa ki bo opinion ta di e overall e outfitsnan di e añanan aki. Anto kiko lo bo ke desea di mira den tumba? Ya? No den tumba, den tumba regarding mane e red carpet anto ke outfitsnan. No mane e kantantenan asina ya bai sa ami a bin pa gera nechi, ami a bin pa wak ken a gera nechi. Hey! Anyway, shonnan, that's it for this video. Anto, doei!